Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Trisno Otek. Pagi ini saya ditemani istri akan ke bengkel mobil karena mobil saya sudah mulai gelodak-gelodak kalau melintasi jalan yang tidak rata. Mungkin ya kaki-kaki pada bagian depan sudah mulai ada yang bermasalah karena kami punya langganan bengkel di Pandaan. Maka pagi ini hari Sabtu tanggal 25 Desember kami akan ke sana untuk mengecek pada bagian apa yang mengalami kerusakan. Sekarang saya sudah di Bundaran Waru. Bundaran Waru sangat padat sekali karena hari ini bertepatan dengan hari raya Natal. Nah, lihat nih di depan ini, dari tadi macet sekali karena ini arah keluar kota sehingga banyak orang yang akan berlibur. Ini arah menuju ke tol. Di tol nanti mungkin banyak yang juga mengarah ke arah Malang ini karena di depan ada pintu gerbang menuju ke Malang dan menuju ke Gresik. Oke guys, ikuti perjalanan kami. Cuaca pagi ini matahari redup sehingga suasananya sangat mesra ini, sehingga pas sekali digunakan untuk rekreasi. Makanya jalan menuju ke tol sangat padat sekali. Sepertinya ada sesuatu yang menyumbat ini karena saya lihat di depan sana itu lancar lalu lintasnya. Ternyata benar dugaan saya bahwa ada sesuatu yang menyumbat. Ada truk itu yang mogok, itu asnya patah. Ini gerbang tol Waru utama, yaitu tol menuju ke Sidoarjo, menuju ke Malang, juga bisa menuju ke Probolinggo. Kondisi di jalan tol masih lancar sekali. Kendaraan-kendaraan juga masih belum padat, padahal ini hari Sabtu. Mungkin karena masih pagi. Sekarang sekitar jam setengah 8. Kalau agak siang sedikit mungkin lebih padat lagi karena orang-orang sudah mulai rekreasi ke arah Malang. Sekarang sudah berada di gerbang tol Sidoarjo. Kalau ke kiri itu menuju kota Sidoarjo, kalau yang lurus menuju ke arah Malang dan Probolinggo. Sekarang sudah di jalan tol Gempol ini menuju ke arah Malang. Kondisinya juga masih sepi sehingga lalu lintasnya balapan seperti di sirkuit, mau ngebut. Kalau saya nggak berani ngebut karena kondisi kendaraan belum sehat. Bagaimana Mas kondisi cuaca pagi ini Mas? Adem katanya. Memang ya mataharinya itu masih terhalang oleh awan sehingga suasananya redup, sehingga pas sekali untuk rekreasi nih Maya. Memiliki kendaraan itu bukan hanya sekedar bisa mengemudikan, bukan hanya sekedar bisa jalan, akan tetapi harus juga mau merawat. Karena kalau tidak dirawat akan menyusahkan diri kita sendiri. Kalau ada kerusakan kecil, ada hal-hal yang aneh, ada suara-suara aneh, maka harus segera dibawa ke bengkel. Kalau
kerusakan kecil segera diperbaiki, maka akan terhindar dari kerusakan yang lebih parah. Kalau kerusakan sudah parah, maka biaya servisnya juga akan sangat besar, karena banyak penggantian komponen, juga ongkos kerjanya juga semakin mahal. Sekarang sudah berada di gerbang tol Sidoarjo. Kalau ke kiri itu menuju kota Sidoarjo, kalau yang lurus menuju ke arah Malang dan Probolinggo. Sekarang sudah di jalan tol Gempol ini, menuju ke arah Malang. Kondisinya juga masih sepi, sehingga lalu lintasnya balapan seperti di sirkuit, mau ngebut. Kalau saya nggak berani ngebut karena kondisi kendaraan belum sehat. Ternyata saldo e-tolnya nggak mencukupi untuk melewat tol, karena tadi lupa tidak mengecek. Sekarang saya putuskan lewat bawah saja menuju ke Pandaan. Sekarang menuju ke arah Malang lewat bawah itu tidak terlalu padat, tidak seperti dulu. Kalau dulu sering kali macet, setelah ada tol lewat bawah pun sekarang jadi lancar. Ternyata saya salah ngambil jalur, maunya lewat bawah, ternyata masuk ke dalam tol menuju ke Pandaan. Ya, kita nikmati saja. Ini ada gerbang pintu tol menuju ke arah Pandaan. Ya, semoga nanti ada fasilitas pembelian e-tol atau pengisian e-tol. Kalau mau ke Bangil, Pasuruan, Probolinggo, ambil jalur sebelah kiri, kemudian belok ke kiri. Kalau lurus menuju ke Pandaan, Taman Safari, Malang. Sudah tiba di gerbang tol Pandaan. Semoga kartu tol saya saldonya mencukupi. Kalau nggak mencukupi, semoga ada fasilitas untuk pengisian e-tol. Ternyata e-tol saya tidak cukup, beli dulu. Tol sudah diisi. Nah, sekarang menuju ke arah Pandaan. Di depan adalah perempatan Pandaan. Kalau lurus ke arah Prigen, ke kanan ke arah kota Pandaan, kita yang ke kiri. Ke arah Malang. Tapi nanti bengkelnya berada di jalan menuju ke arah Taman Safari. Ke arah depan sana, yaitu ke arah selatan, yaitu menuju ke arah Malang lewat jalur bawah. Jalur bawah sekarang itu lancar sekali setelah adanya tol. Sebelum ada tol, waduh, padat
Taman Safari, karena bengkelnya berada di jalan arah ke Taman Safari. Ya, kita siap-siap belok ke kanan. Pintu gerbang berupa gading super raksasa sudah kelihatan di depan. Harus hati-hati nyebrang ke kanan karena di depan banyak kendaraan. Nah, itu gading raksasanya sudah kelihatan. Belok ke kanan menuju ke arah Taman Safari. Ada pos pantau Taman Safari. Sudah hampir tiba di bengkelnya Kak Slamet, yaitu bengkel spesialis understyle. Ya, di depan ini. Bengkelnya rame sekali. Bengkelnya Kak Slamet ini penuh sekali kendaraan karena memang rame. Memperbaiki mobil sudah selesai di bengkel Cak Slamet di Jalan Raya Taman Safari Pandaan sudah selesai. Sekarang gelodakannya sudah hilang, suspensinya juga sudah enak ini. Sedangkan spare part yang diganti tadi yaitu link stabilizer diganti baru, shock breaker dua-duanya diganti baru, kemudian worm stir diperbaiki, sama karet stabilizer diganti yang baru, sehingga rasanya sudah seperti naik mobil baru lagi. Mantap. Oke guys, terima kasih telah mengikuti perjalanan kami memperbaiki mobil di Pandaan di bengkelnya Cak Slamet. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum.